Go. Wunnesch. Hallo? So, das ist nie Ton. Okay. Okay, lo mat Toun. Ha! Okay, da kommen wir ufänken. Hallo zesummen, lo mat Toun. So, machen wir, drécken wir op bereit. Seh ich mal ge ge gespannt, wie mein Laptop, äh, mein, mein, mein Stream-PC da packt. Zu spielen an. Ze streamen. Äh, ich kurz ein bisschen mein Handy. So, da könnt gerne in den Chat schreiben, wann ihr schon da seid. Äh, äh, Radio, mein Kanal. Ja, ich bin live. Hm, bei mir steht aber immer noch. Ah doch, Dolo. Ja. 273 Sekunden. Ja, 260 Sekunden. Mehr. Also wéi gesot, moien alleguer zesummen. Äh, ech weess guer net, ob ech och op Twitch live sinn. Ech kucken dat eng Kéier iwwer den Handy. Äh, hunn ech Twitch um Handy? Dat ass natierlech eng aner Geschicht. Äh, Twitch, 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 do uewen. Anmelden. Äh, ups. So. Oh Gott, was hast du da falsch gemacht? Hm. Ah, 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 ah. Ah, ah. Ah, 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 ah. Oh, geht los. Einfügen, so. Malte, ja, das ist eine gute Idee. Äh, was soll ich mal? Schon mal denn. Äh, Dieses Reich braucht mich. Da, Varian. Géif ech gären huelen. Hues en op Iwwerstufe 5? Wéi? Hues en op Iwwerstufe 5? Ech hunn en gläich op 11. Zweet Säit. Nee. Hunn ech scho fonnt. Ähm. So, gi mer mol bei mech kucken. Bereit für ein Abenteuer! Komm schon. Komm schon. Ah, ah. Also op äh, Twitch sinn ech misst et och lafen, soweit ich weess. Nee, du hängt et gerade e bëssen. Hm. Und do steht noch de falschen Numm. Lol. Na, ist nicht schlimm. Ich wollte einfach mal ein bisschen Nein, der pickt net! Der pickt net! Ah. E bësse méi lang gebraucht fir ze picken. Ähm. Ja, wat hëls de? Okay, nach keine geschrieben. Ja. Ja. Also dann. Ja, so mehr. Ech rallen dat guer net mat dem Pick Bann an hei an do Gedöns hei am Heroes, gell? Wieso? Well wisou hunn ech lo fir d'éischt misse picken, wann ech sou zimmlech ganz ënne sinn? Okay, dat verstinn ech och net. Äh, wat huet heen? Äh, Eisen da schlecht, ah, schlechter, ja okay, da kann ech awer. Heen huet de Muradin, Fernkampf, Assassine, jo dann huelen ech heen an ech maachen heen op Tank. Ass et Muradin oder ass et Fal, nee et ass Falstad dat do, nee? Ja Falstad, ja sorry. Ah. Da muss ech den hei awer op Tank spillen. Mm, muss se net, mir hu de schlechter. En plus hu mer zwéi Heals. Oh jo. Wann s du op Tank, wann s du op Tank gees, hu mer net, hu mer net genuch Schued. Ja, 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 ist mir och grad opgefall. Möge Elun uns Stärke gewähren. Meine Klingen gehören euch. Meine Klingen gehören euch. Bin ich mal gespannt. Ah, Ja, ob hie lo wierklech op de Butcher geet oder? Ja. Oh nee, so mer net, dass lo dee leschten deen näischt wielt. Och. Dat ist immer so lange Zeit loossen, gell? Das, Ja, das, ne, mussen ah. déi das spannend maachen. Arschlöcher, alles nëmmen Arschlöcher. Ja. Ja, wir sind den, die nach ungewankt sind. Ah ne, vom Gegner-Team sind doch noch welche ungewankt. Das ist dick Scheiß, was du den echten hast von den Kollegen, die schaffen geht, gell? Das ist mega schiel. Ja, Loscht äh, schon. Ja, Loscht hunn ech, merkt man. Hm? Ah, nee, ech si gar gefrot ginn, ob ech äh, mat op Saarbrücken an d'Schwämm wëll goen. Hunn ech gesot, ja, Loscht hunn ech schon. Nee. Komm dann, du gees mat mir erof. Ja, ech loossen dech jo net eleng. Das ist besser. Verbleibende Zeit 10 Sekunden. Sturmwinds Licht brennt hell. 4, 3, 2, 1. Wat fäers du dann op? Ween? Mech drécken erof an hatt leeft erop. Hat well The net wéi fuck? du wëlls. Ja ne. Kämpft gemeinsam. Okay, dat een an der Mëtt. Si hu jo keen äh, onsichtbaren, ne? Ech meng net. Gutt. Valeria, nee, kann sech keen unsichtbar man. Kämpft gemeinsam. Oh, an der Mëtt ass bëssen Action. Ja. 4 géint 4. Nee, Nee. 4 géint 3. Ja, ech gi mol wieder erop. Jo, jo, ech farmen hei e bëssen. Ja. Ja, Sonja, kriss am Maul, ha, vun engem Lili. Die Zeit der Gerechtigkeit ist gekommen. So mehr sobal du Hëllef brauchst, ha? Jo, jo. So lang bleiwen ech hei uewen. Mir wurde schon lange. Dient mit Ehre. Okay, aua, aua. Okay, äh. Fuck it. So. Okay, lo kommen ech erof. Ja. Du hättest mal echt sollte Bescheed soen. Ja, nee, ech war grad nach full live. Ech hat net geduecht, dass hatt direkt sou vill Damage raus hat. Wo ass Shit, et? riets am Bësch. Sprengköpfe können jetzt in Besitz genommen werden. Wat mécht dat ee Schued macht man das Ja, geil. Wir denken dasselbe. Oh fuck it. Nee, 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 fuck man. Beginne Reinitialisierung. Talentwahl. Wat mécht dat ee Schued wann en sou low level ass, gell? Ech komm mol direkt mat. Alle Sprengköpfe wurden erfolgreich ausgeliefert. Dient mit Ehren. Oh, Sonja geht auf. Oh, fuck. Scheiße. Feindliche Nuklearrakete gestartet. Wir rücken vor. Mir wurde schon langweilig. Ich kämpfe für mein Königreich. Für Azeroth! Oh, oh, fuck. Pass op, ha. Ech ginn emmer op. Gewagt. Ja, ech bleiwe just an EP Range. Zeit der Gerechtigkeit. Pass op, ha. Ja, ja. Wéi gesot, ech bleiwe just an EP Range an ech kucken, dass si net un eisen Tower kommen. Ja. Kämpft gemeinsam. Sonja feelt, ja. Ja, das habe ich Der gehört mir. Eliminierung abgeschlossen. Erstklassige Heilung. Der gehört mir. Okay. Mir leien grad guer net esou, guer net esou schlecht. Sturmwinds Licht brennt hell. Gut, mir wurde schon langweilig. Nice. Eliminiert. Sprengkopf Dat do unterwegs. gesäit wierklech net schlecht aus fir eis. Ausser du hues grad Problemer. Ja, hunn ech och. Ech hunn hei zwee Sprengsätze an ech hunn en Waller hei. Ja, ech komme grad erof. Eliminierung bestätigt. Ihr hättet mich nicht wütend machen sollen. Si bei Sprengkopfbereitstellung dir. abgeschlossen. Inbesitznahme Ee vun den zwee kréie mer. Wir schmieden Okay, dat ass unser op denger Schicksal. Säit. Nee, op den zwou Säiten ass keen, ha? Huel du een. Komm! Okay. Das, okay. Oh, fuck, dat hat mech ofgebrach. Okay. Ihre Nuklearrakete wird jetzt scharf gemacht. Oh mein Gott. Feindliche Wo ist denn? Nuklearrakete gestartet. Nee, ech hu grad ofgebrach. Okay, nice. Wir denken dasselbe. Sprengköpfe ausgeliefert. So, eng Kéier auspushen an dann déi zwee ënnen hinner. Ja. Okay. Pass op, Kim, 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 komm zréck. Den 3 Stéck leeë mer eis net un, ha? Nee. 4. 4? Ja, do war grad nach Liming. Okay. Da ass nach keen am Chat, dat ass awer e bësse schued. Een ass eropgaangen. Déi sinn alleguer erop. Go, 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 einfach mol ranklaken. Ah, fuck, fuck, ich hab das dick verkackt, Mann. Kim, komm, Kim, Kim, komm zurück. Ich geh mal helfen, ne? Ah, ich den mat. Ich danke euch, Heiler. Ah, fuck it, ja, gut. Die müssen wir auch mal machen. Fuck. Kämpft gemeinsam. Outplayed, du Bitch. Okay, nice. Oh ja, das sind der pur viel grad. Du kannst so in die Healer. Ist das chill. Ja, et ass am Fong déck scheiss, dass si mech als Healer alleng hei ënne loossen. Sou kann ech néierens useful sinn. Ja, mir brauchen awer déi EP, das ist dat Problem. Verfolgt stets unser Ziel. Achtung, Sprengkopf wird bereitgestellt. Wir rücken vor. Oh, fuck, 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 fuck. Komm erop, Kim. Ja, pass op, Kim. Ja, Kim, geh hoch, geh hoch, gewährt. Ah Gott. So leicht gebe ich nicht auf. Wir rücken vor. Sind W, sind W, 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 sind W, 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 W. Ech hu mol Camp hei. Scho rem Lags. Oh, du mat dengen Lags, Mann. Oh. Ech verstinn dat net. Mengs du ech? Das ist bei dem Spiel geil. Ja. Wohlverdient, Freunde. Sonja huet keng Ult méi. Mhm. Huet seng Ult grad fir mech gewastet. Nice. Ech ginn hei d'Camp nach huelen hannert der. Gi mer eng Kéier Bot déi pushen. Ja kloer kloer, mee ech ginn eng Kéier kuerz hei bei de Bus laanscht. Ja si sinn amgaang de Bus ze maachen, oder d'Sonja ass amgaang de Bus ze maachen. Solle mer weiderman? Okay, d'Sonja kënnt erëm. Nice. So soll dat sinn. Eisenpanzerung. Okay, da brauchen wir ënnen ewéi Puzzle kommen. Geh mal einfach op. Komm, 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 komm mal op, Kim. Da wart, ech ginn enke back. Okay. Wow. Ah. Okay, okay, nice. Okay, die sind gerade unten, aber ich, hab, ich gehe mal noch einen Point drauf, sicher. Ah Gott, lass mich schon Tore an. Sie gi rof. Si um Wee. Ja. Ja. Sinn der. Alle Sprengköpfe wurden entgegengenommen. Kommt mat, kommt mat. Ja, Moment, Moment, ech ginn halt nach den Dinges mat huelen. Ein glorreicher Sieg. Aua, aua. Aua. Okay. Da ech hunn nach net eng Kéier Mana gebraucht an deem Spill, gell? So. Nee. Ech war just déi eng Kéier hat ech esou vill Mana wéi lo, wou ech an d'Mëtt komm sinn fir den Teamfight do. Oh fuck, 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 méi schnell, méi schnell, ech muss méi schnell sinn. Okay. Déi ween. Wir schmieden unser Schicksal. Zeit der Gerechtigkeit. Ausgeschaltet. Doppelkill. Brillante Arbeit. Okay, nice, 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 nice. Nice gemacht. Bam! GG! Ja. GG, Jongen! GG, GG! Ech därf. Déi war heavy nice, déi do. Ja, ech därf meng Hänn net an d'Blut hiewen, gell? Ja, ja. Nee, soubal ech meng Hänn an d'Blut hiewen, gesäit e mäin Hannergrond. So, passt sech erëm un. Merci. Kamera do. Déi war richteg gutt, déi Ronn. Kënnt déi net ëmmer esou sinn? Ja, ne? Ja, bon, elo. Äh... Lo ass et mer méi wichteg wéi soss, ne? Lo ass Ranked. Moment. En, äh... Ah, ja, das ist mies, mies, mies. Ginn ech hei gefrot fir raus ze goen, ech kann net well ech schaffe muss. Hm. Gott. An wat hu mer dran? Näischt extra, ne? Na, na. Äh. Ah, nee. Mhm. So, äh, machen wir eng. Wir gucken, wie ich gewankt ginn. Was liegt an? Der Skelett. So, Garrel. Da fehlen auch nach e puer Games, ha? Ja, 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 dafür mal eng un. Tod. Hab ich nicht äh, äh, ja, ich muss auch nicht. Ne? Moment, mein Fehler. mein Fehler. Hm. Ah, ich hoffe, wir kommen wenigstens Gold oder Platinum. Ja, ja. Ah, Gold Minimum, ah. Okay. Ja. Also Master oder Grandmaster will ich och net ginn, well das ist vielleicht e bëssen ze vill. Hm. Mee äh, Gold oder Platinum, Pla well Platinum ass genau d'Mëtt. Dat géif mech schon reizen. Mhm. Ah, geht los, okay. Schlachtfeld der Ewigkeit. Okay. Hm. Ah ne, sondern das ist lo Gruppenführer. Das war's. Ne, okay, gut. Ah ne, der Moderator ist das. Ähm. Okay, Malte Hegel doch immer gewonnen, okay? Vielleicht nicht, hatte ich oder so. Komm, wir Spillen holen. eng Kavarian. Ja, hun ich och grad geduet. Ma hei. Wa dee lo net gewannt gëtt. Kuck, kuck dann. Ja, schon gesehen. Mat dem schéine Logo drop. Ja. Oh nee. Ja. Schon noch nicht gell. Man kann hin und nach äh, Graumähne bannen. Mhm. Das ist auch schön. Ich folge der Stimme Eluns. Oh, das ist ein coolen Skin. Die Jagd ist eröffnet. Ja, Healer, Semi-Healer. Ja, ich kann noch mal was sehen, wenn hin Diablo halt, da kann ich mal op der op Assassine goen. Fuck you! Bitch! Gott! War selbst so kloer. Iergend esou Schäiss huet jo lo nach misse kommen. Take Solo Line. Äh, ja, okay. Ähm, wéi kann ech Solo Line? Äh, mir fällt grad keen an. Äh, Ich kämpfe bis zum letzten Hei, Atemzug. den Lode kann den huelen. No, das hat Guldan. Ja. Oh, Sonya kann ech och huelen. Erzittere vor mir. Also du muss picken, ne? Meine Klingen gehören euch. Oh, Sonya kann ich ja och spillen. Mhm. Ech sinn e ganz gudden Streamer, ech hu mein Handy nach op. Den Okay. Auf in die Ja. nächste Runde, hä? Ja. Also ech weess dass hire Rega Gold ass. De Rescht keng Ahnung. Ja. An eis Lunara ass Sëlwer mengen ech ass dat oder? Ja, gesäit ganz no sou aus. Mee fir de Rescht äh, Oh. Bereitet euch auf die Ähm. Schlacht vor, Sterbliche. Seid ihr bereit für die Jagd? gehst mat mir op. Kämpfen ist Ja. mein Leben. Nein, das ist nicht. Legen wir los. Mm, Keiner kann sich mir stellen. Der Kampf beginnt in 10 Sekunden. Ah, los muss Solo goen. Na. Ja, okay. Na geh ruf. Wéi ja méi gutt Diablo. Geh ruf! Wieso dann? Et sinn nëmmen zwou Lanes. Ja, méi los muss Solo leinen. Okay. Kim, kanns du haut um Macht Platz. 10 fir 11 siche goen Bruno. um GR? Kautebaach. Ja. Ich brauche Wut. Gegen mich kann niemand bestehen. Schnell! Ah, okay, gegen den High bekomme ich 100 Mol ungeil. Schmeckt meinen Vorwärts! Euer Ende. Ja, gut, nicht schlecht. Ich stimme zu. Nur der Tod wird dich meinen Klauen entreißen, Engel. Ah, gut, also dann. Ich komme hoch helfen. Nee, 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 bleif do uewen. Mach du Schued. Okay. Sécher? Mir sinn hei gutt am Gang, ja. Okay. Ja, du sonst soll ich dir gekillt, okay, du brauchst einen Beruf. Ja, mir hunn souwisou zwee Healer dobäi. Mach du Schued a mir krëppelen si hei. Euer Ende ist hier. Zögere das Unvermeidliche nicht hinaus, Feigling. Ah Gott, wéi ech ëmmer doran hänke bleiwen. Fuck, hëllef, hëllef. Ja, wéi wat leeft doch hänken? Dot. Ja. Ech wollt net eleng dora lafen, den, äh, wéi heescht hien? Alarak huet mech ge gecatcht. Okay. Si si méi séier wéi mir. Wat? Ja, si si vill méi séier wéi mir. Dank, Heiler. Holy shit. Ich werde euch zerschmettern. Ziehen wir uns lieber zurück. Ich muss mich zurückziehen, bin aber gleich wieder da. Oh, ech wollt elo P drécke fir de Shop opzeman. Ah, fuck. Okay, se hu mech gesinn. Schnappt euch dieses Söldnerlager. Oh, fuck. Selbstverständlich. Hä, haben sie nicht gepackt oder was ist das? Gegen mich. Oh, fuck. Fuck, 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 man. Fuck! Net am Stream dan. Fuck! ah. Selbstverständlich. Dieses verabscheuungswürdige Pack hat unser Fort zerstört. Ich kann nicht do ranlaufen. Ich spüre das. Ich muss halt keinen Healer an der Gegend lassen. Oh, den Skillshot, den ich gemacht habe. Stimme zu. Gott! Ich ziehe mich zurück. Pass op, ha? Die kommen wahrscheinlich lo rop. Oh, fuck it. Wir müssen ungreifen. Keiner hält mich zurück. Metzelt sie nieder! Oh, schnell bei diesen Dingen, schnell bei diesen Dingen. So, elo selber hieren. Das war klasse. Ja. Wir müssen aber een hei ënnen halen, deen deft. Ech bleiwen hei ënne fir ze deffen. Do. Nice! Okay. Egal. Weiter deffen, weiter deffen. Weiter deffen. Nee, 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 nee. Geh weg, geh weg, Alter. Geh weg. Fuck it! Der Faktor, das ist Wo ist eis Teamkameraden? Keng Ahnung. Ah, d'Lunara ass back. Dat hëlleft, dat ass ganz vill, dat back ass, geil. Oh. Ich bin wieder gesund. Mir nach kind E4 versteuert, geil, das ist schon traurig. Kim, wo leefs du hin? Oh mein Doud, deen scheiß Graumähne focust mech komplett, gell. Ze geet nëmmen op mech. Ja, du bass och vill ze wäit no vir gelaf. Putain, mir hunn hir Face nach net ugekraazt, gell? Mhm. Mulkatos lächelt auf mich herab. Schnell! Se sinn zwee Levelen iwwert eis. Wéi eng Ult hëls du? Déi äh, wou ech méi schwaach ginn. Okay. Ich dann die ne, kann die fand ich immer so nützlich. Äh, äh, dofir kann ech jo awer näischt. Den Diablo dréckt se a mech. Ja. Nee, déi do ass verluer. Awer sou eppes vun. Wow. Eis Tyrande leeft einfach voll dran. Ah, ich will nie rauskommen, gell? Hie geet bestëmmt noch Diablo, riets. den Diablo braucht Hëllef, den Diablo braucht Hëllef, oder? Jo. Komm, dat do gëtt awer lo eisen. Hoffen wir hier mal. Ja, si scho rëm freckt. Nee, dat do ass dicke Bullshit, gell. Oh, kuck dat bësse Liewe wat se nach huet. Ja, lo bëssen ze eisen erof. Ja, guck wie schnell er den erof geet. Kacke. Ja, Ja, komm Simon, Mann. Et huet einfach kee Schwanz sech dorëm gekëmmert. Ass doch scheißegal, ob eisen Healer stierft. Also, Wat darf- ass dat? Du darf nicht mehr dran. Ich geh da. Ja, kuck si bëssen déi einfach down. Mhm. Dir kritt mol net EV. Nee, wieso lafen si lo alleguerte mat Toplane? Ah, neues Talent. Ja. Komm, komm, das ist gut, das ist gut, das ist gut, geh ran. Sicher? Ja. Wieso sicher? Weil sie kommen denn die hüllt dich. Okay. Lauf frei! Komm, meine! Lauf frei! Okay, sie kommt frei, Ja, ja. ja, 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 okay. Ja, andere Mal ist mech. Ja, das ist Sie doch machen cool. richtig. Ja. Am Team aus. Eist Team ass behënnert. Ja. Oh Gott, wie wat die scheiß Kabel, Mann. Wo ist die Kabel? Äh. Das ist an mich Scheiß verschwunden. Ah, ist ein schwarzes Bildschirm bei Heroes of Storm. Das ist auch immer gut. Wéi dann? Ja, ist gerade der Bildschirm rausgegangen, weil die Kabel so dumm leider ich komme immer mal Fuß drauf. Mulkatos lächelt auf mich herab. Das ist doch Bullshit. Strategie. Meine Wunde. Nee. Ja, genau. Nee, jetzt auf einen Misch rum. Ech probéieren se grad vu der ewech ze kréien, gell? Komm, stierf! Stierf, du Houer Merd! Gehst da fort, komm, gell? Na! Da wird der nächste gejagt. Hou Kapp do, Mann. Looss mein Heel dach endlech mat Rou. Dat ass sou schwéier ze verhalen, mä. What? Okay. Pass ëmmer gutt op dech op, ha. Rof, rof, rof. Rof, deffen. Nee, rop. Ah, wie Ja. dumm. Ah, wéi ech ëmmer do dran hänke bleiwe kann. Ja, de kréie mer, de kréie mer, de kréie mer. Ah, Nee, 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 pass op an Uberak. Ja, ja, si do, si do, si do. Pass op! Graumähne! Graumähne! Okay, se ass fort, okay. Ja, ech hunn grad nach ewech gedréckt kritt mat menger Bomm. Okay, pass op. Äh, en Talent, en Talent, en Talent, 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 Talent. Äh, äh, ja, so. Meine Macht wächst. Okay. Ich stimme Gut. zu. Er rappen eis grad erëm. Pass ëmmer schön op dech op, Kim, ha? Ja. Well déi wëllen dech, déi wëllen dech. So, okay. So. Wo ist mein Healer? Hei, hei, Ah, hei. nein, okay. Nee, ich bin so. Oh, fuck, fuck, fuck. Ah! Ich bin den falschen geholt. Oh! Oh! Ah! Okay. Sorry. Ech kee Mana méi, ech hu kee Mana méi, ech hu kee Mana méi. Ja, komm, komm. Streif back, streif back. Ja, den dote Tower können noch mal anreißen. Genau, und back, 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 back. Genau, da kann ich noch machen. Ich muss mich zurückziehen, bin aber gleich wieder da. Okay, nice. Ech ginn erop. Ja, ech komm mat. Ech bleiwe bei dir. Ech probéieren Ne, alles. das Team war Scheißdreck. Ja, mir, mir rappen eis grad awer. Ja, grad ja, awer ja, mee komm, deng Ult plus meng Ult, das war och deegelass. Ja. Mee du wollts erop kommen. Ech si jo uewen. So, ja, ech hu gemengt du wills den Dinge man. Dat man ech och nach. Ech wollt awer fir d'éischt den heiten man. Da kënnt ech iwwer no kurz duerchpushen. Da gi mir den Dingens huelen. Voilà, nice. An do pushen mer hei erëm. Ah, den Dingens kënnt gläich. Okay, komm erof. Ja, du hues deng Ult grad ver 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 waste, ne? Nee, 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 nee. Déi ass esou schnell erëm do. Oh, pass op. Nee, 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 ech si freckt. Ah, sorry, do war ech net schnell genuch. Deet mer leed. Ja, nee, ech sinn vun allem gestunt ginn, wat stunne kann. Mee ech krut den Diablo awer nach héich Ja, komm. geheelt. Ech géing ungräifen. Ech lafen deen net hannendrun bis zum geet nicht mehr. Äh, ja, do. Ne, einfach äh, op, voilà, op den Déngen. Ja, gutt. ah. Ja, die können ungreifen. Ich, ich, ich würde so, so kleinen Backup was ich grad machen. Ja, eben. Den kréien net hin. Hm, se kréien zwar e bësse Schued drop gemaach, dat ass okay. Awer ech denke finishe kënne se net. Nee. Ah Gott, wie ich immer dran laufe, gell? Was machen die? Die sollen weg, du. Willi, komm, okay, wir müssen das schnell mal machen. Kim, pass op. Spin to win, Dan, spin to win. Ich mach mal weg. Sie wusste, es kommt. Okay, nice, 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 nice. Fort, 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 fort. Hey. Komm mal drauf, komm mal drauf. Oder mir können Tyrande helfen. Okay, Tyrande ist fort, okay. Komm, wir gehen No. rauf. Hu mer einfach mol zu zwee den Dingen do gemeet. Ma annerhallwen. Da ass schonn dräivéierels fäerdeg. Hues deng Ulti ready? Ja. Da wart nach, wart, wart nach, wart nach. Ja, das Ding an 10 Sekonnen. Ech muss hanne bleiwen, hëllef. Oh fuck. Oh nein, nee, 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 nee. Setz den Ulti an, setz den, nee, das ist gut, okay, das ist gut. Wir kommen dann schon okay. Lü, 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 lü. Dem Alarak seng Ulti, déi wëll mech, déi wëll mech. Wo bass du? Oh fuck, fuck, fuck. Komm, hier, hey, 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 hey. Ja, nice. GG. Dofir hunn ech en gemaach. Genau dofir hunn ech en gemaach. Wat hues de gemaach? Ah, den de Boss? Ja. Ja. Dofir mécht een en och. Domat si mat him beschäftegt sinn a mir kënnen. Jo, genau. Hatt ass MVP. Ech hätt ech hätt verdingt. Ja. Ja, ech like An mech ech si selwer. mol net dran. Ech like mech selwer. Sinn dach Bitches. Ween gëtt dem Diablo e Like? Ah ja, den Diablo selwer. Ja. Gott, dat mer Denk dat nach schon. gewonnen hunn. Ja. War heavy. Ja. War op jidde Fall mol äh, Ech kucke just selbst, ne? Ja. Mm. Nach Stufe sortieren. 9, 9, 9, 9, 9, 6, 6, 6, 6, 6. Teufel. Du bist der Teufel. Hu mer en Zuschauer? Äh, schéint net esou, ne. Oh cool. Gewertet, bereit, weiter. Oder soll mer eng kleng Fëmmpaus man? Dat kënne mer och man. Dat kënne mer och man, ne? Da ma, ma si mer gläich erëm, mir man eng kleng Paus. Hopp. Oh hey, den mech nach. Zäit dir guer näischt méi, mee ech héier den nach. Haha. Moment. Ja, Moment, ech komm gläich erëm. Spin to win.